はいはい。新幹線入試英語その24。はい。ぶっちゃけた話、英検20レベルは9割取れますか？リープ英単語、ベーシックだね。ベーシックの方で単語全部いけますか？全部さっと知っていますか？はい、これが必要。新幹線並みのスピードでは、スピーディリー。はい、そうですね。スピード、スピーディリー。スピーチ EE。リンカンズ・ゲティズバーグ・アドレス。リンカンのゲティズバーグでの演説。アドレスはスピーチの硬い表現。スピーチコンテスト。そうですね。はい。The government of the people, by the people, for the people, shall not perish. 二人称、あるいは三人称、プラス shall は、話者の、意思を表す。どんな意味かというと、The government of the people, by the people, for the people。はい。民衆による民衆のための政治は shall not perish, die out, extinct 死に絶えさせないぞ。そうですね。リンコルンが述べたのは The government of the people, by the people, the government of the people, by the people, for the people, shall not perish です。はい。この辺は OK ですか？はい。だから、リープ英単語をさらっと見て、小刻みに見て、チェックする。口に出す。黙っていては、頭に入るはずがない。入らないですね。はい。で、ゆっくり言って、できてきたら、今度はスピードを上げる。暗唱文。One of the most famous zoos in the world is the San Diego Zoo in California. It has more than 4,000 animals. Zoos are now better places for animals to live thanks to the San Diego Zoo. At the start of the 20th century, all zoo animals were kept in small cages. They were not healthy and became sick easily. Most died when they were very young. When Dr. Harry Wedgeforth started a new zoo in San Diego, he wanted the animals in his zoo to have more spaceship そうですね。スペースシャトルチャレンジャー、スペースシャトルエンデーバーのエクスプロージョン、ブローアップ、エクスプロージョン、EX 外、enormous amount of enormous 膨大な莫大な huge 反対 tiny vast universe はい、この辺リープ英単語載ってること分かれば、はい、スーパーマンの冒頭部分のビデオとか、これ映画版、テレビ版ありますが、はい、だいたい聞き取れますね。何のことかわかりますね。はい、子供向けには、Mighty Mouse スーパーネズミ、Mighty Mouse。気が緩んだら、catenglishJUNIOR
ジュニアを見てください。はい。年齢は、小学校でも、普通の小学校でも、英検2級に結構受かったりしている。好きだからできる。10歳の女の子の勉強法を真似る。Good luck.